Ильяс Кулаковскай «Эрэй суоҕар эрэй» кэпсээн Маппый оҕонньор икки бөһүөлэк икки ардынааҕы чараас тыа суолунан сис туттан иһэн суолга кумааһынньык түһэ сытарыгар хараҕа быраҕылла түстэ, тохтоото уонна иннин-кэннин хайыспахтаан ким да суоҕун көрөөт, төҥкөс гынан кумааһынньыгы сулбу тардан ылла. Өрүһүспүт курдук арыйа баттаан иһэн көрбүтэ арай бион солкуобайдаах барахсан күөх өҥө көстөргө дылы гынна. Оҕонньор сүр түргэнник кумааһынньыгы сиэбигэр батары биэрдэ уонна ол-бу диэки тула көрөн баран көхсүн этиттэ, хайдах эрэ ыгдах гынна. Кини бастаан сүр тиэтэринэн иннин диэки дьулуруйуох курдук гынан баран сөкүүндэнэн кэмнэнэр бириэмэ иһигэр тохтоон эргиллэ охсон киэҥ-киэҥник атыллаталаан төттөрү былахаччыйан иһэн иннин-кэннин хайыспахтаан көрөөт эмискэ тыаҕа туора ыстанан таҕыста. Ити киэһэ Маппый оҕонньор толоону кэрийэн дэлби ыһылайан Кэлэн, хос иһигэр тимир ороҥҥо тиэрэ түһэн сыттаҕына музыка тыаһынан өрө кыыгыныы турара радиоҕа баран хаалан баран «Саҥарар олохтоох радио, саҥарар олохтоох радио, истиҥ биллэриини, истиҥ биллэриини бүгүн бэс ыйын 21 күнүгэр оскуолаттан дьиэбэр кэлэр суол икки ардыларыгар уоппускам харчытын үс мөһөөх бион солкуобайы уулла сылдьар кумааһынньыкпын түһэрэн кэбистим. Бары гражданнартан хараххытын быраҕа сылдьаргытыгар уонна буллаххытына биллэрэргитигэр көрдөһөбүн. Сүтүктээх Андросов Петр Дмитриевич Итини истэн Маппый этин таттаран дьигис гына түстэ уонна биллэрии бүтүөр диэри сүдүк болҕой сүрдүк болҕойон иһиллээн баран улаҕа диэки хайыһан утуйбута буола сытта. Радио биллэриини хатылаан биэритин дьиэ дьон бүтүннүү тыыммакка да туран иһиллээтилэр бүтэрин кытта бары аймана түстүлэр. Оо, аа, тыый, аат эрэйдээх, аата барахсан, аат элбэҕин, эҥин дэһии кэнниттэн таах да көстөөнү булбуттар илдьэн биэриэхтэрэ буоллаҕа дии диэн эрэмньилээх саҥалар эмиэ дуораһыйан аастылар. Баҕар илдьиэхтэрэ суоҕа диэн саарбахтаан эмиэ баар. Ону эс эс хайа үлүгэрий булан баран биэрбэт диэн биэриэхтэрэ диэн саҥалар сабыта сынньан ааспахтаатылар. Дьэ онтон мөккүөр турда. Мөккүөр балай да күүһүрэн барда уонна киэһэ аһылык буолуор диэри намыраабата. Мөккүһээччилэр үс аҥа хайдан бэйэлэрин этиилэрин көмүскэһэн маргыстылар да ким да хоппото, ким да хотторбото быһыылаах. Дьукаах Сүөдэр оҕонньор этиитинэн харчыны булбут киһи биэрбэтэ чуолкай үһү, арай кэнэн киһи буолбут буоллаҕына биэриэхтээх үһү. Харчы ураты наадалаах мал уонна иччим маннык киһи этэ диэн сарылыыр тыла суоҕунан туһанан төһөнү баҕарар билиннэрбэккэ туттуллуохтааҕын ыйан туран булбут киһи биэрбэтин дакаастыы сатаата. Түмүгэр Сүөдэр бэйэтэ эбитэ буоллар барыа суоҕа эбитэ үһү. Иккис бөлөххө эмээхситтэр киирдилэр. Кинилэр Петр Дмитриевич кыра оҕолорун дьахтарын аһыннылар уонна сүтэрбит эр киһини сэмэлээтилэр. Дьалаҕайынан дьалбаатынан киирэн мөҕө да түһэн ыллылар уонна Петр Дмитриевич кырата бион солкуобайы манньалыахтааҕын остуолга олоруохтааҕын аҕыннылар. Түмүктэрэ босхоҕо бион солкуобай хаалбат малын, босхоҕо остуол аһа да хаалбатын ааҕан туран харчыны биэрэллэрин туһунан эттилэр. Үһүс бөлөххө ыччаттар оҕолор киирэннэр булан баран биэрбэт буолууну чиэһинэйэ суоҕунан, суобаһа суоҕунан киһилии мөссүөнү сүтэрбитинэн ааҕан туран булбут киһи хайаан да биэриэхтээх диэн түмүктээтилэр. Оттон Маппый кыра уола сүрэҕин анныгар сылдьар оҕото булан баран биэрбэтэх киһини уоруйах диэххэ сөп. Кинини дьиҥнээх уоруйах курдук көрөн суукка биэриэххэ сөп диэн кытаанах тылы тылласта. Маппый итини барытын утуйбута буолан улаҕа хайыһытан иһиллээтэ уонна дьукаах Сүөдэр саҥатын саралҕан куйааска ыһытан сөрүүкэтэр утах курдук сүрэҕинэн-быарынан киллэрэн сөбүлүө Эмээхситтэр этиилэриттэн муна тэнэ, ыччаттар этиилэриттэн кыйахана сытта. Аһылыкка Маппыйы уһуннардылар. Былдьаһык бөҕөнөн радио сонунун кэпсээтилэр. Онуоха Маппый «Дьэ буоллаҕа, көстөөн и» диэн сэниэтэ суохтук хардаран баран төбөм, төбөм дэлби ыарыйда. Эмиэ да тиритэбин Ыарытаары гынным дуу, хайдах эрэ буоллум ээ диэн баран мүччү-хаччы аһаабыта буолан, оронун оҥостон аһытан кэбистэ. Бу түүн Маппый аламай маҥан күн чэмчээрийэ ойуор диэри хараҕын симэн көрбөтө, туой дьоннорун мөккүөрдэрэ хардары-таары төбөтүгэр симиллэннэрэ эрэйдээтилэр. Кинилэр туох да диэн туойдуннар, Маппый итиччэ өлгөм булумньуну ыһыктан бэрт. Маппый сарсыардааҥҥы аһылыгын аһаан ыалларга дьаарбайа онон-манан сылдьан тыл-өс иһиллии баран хаалла. Кини бүгүн хас да ыалларга кииртэлии сырытта. Маҕаһыыҥҥа балай эмэ өр буолан таҕыста, колхоз кэнсэлээритигэр олорон күнү, күнүн аҥарын сиэттэ, ол тухары барытыгар харчы сүппүтүн туһунан аймалҕаан, кэпсээн-ипсээн, суугун-сааҕын мөккүөр ардыгар этиһиэх да курдук ардырҕаһыылар бааллар. Оттон биир ыалга бүгүн ыттаах милиция киирэр үһү диэн кэпсээннэр Маппый хороонугар уу кута сырыттылар. Ити түүн Маппый ыраас эмиэ быһа симмэтэ. Аны кырдьык ыттаах милиция киириэҕэ. Оччоҕо ол үөрэхтээх ыт баҕайы баҕар булуоҕа булуон сөп ээ. Оччоҕо дьэ өлүү дии. Ол эрээри ыт да буоллар булбат ини бука буларын аастаҕа буолуо. Арай милиция обургу бэйэтэ буолуо сүрдээх дьон. Оннооҕор буолуоҕу булаллар үһү дии-дии санаан бокуой биэрбэккэ муучулаата. Чэй оргуйуор диэри хараҕын симэ түһэн ылан ити күн маҕаһыыҥҥа баран сээкэйи атыылаһаары дьааһыгын аһан биир 50-наах харчылаан ылан сиэбигэр уктан баран дьааһыгар төттөрү быраҕан кэбистэ уонна уоннуулааҕынан ааҕан 50 холкуобайы ылла. Маҕаһыыҥҥа киирбитэ Бүөтүр Дмитриевич дьахтара киирэн дьоҥҥо кэпсии турар эбит. Киһим быйыл кыһын куртаҕынан наһаа эрэйдэннэ. Онон быһа Онон-манан эргитиһэн куруорка миэстэ ылбыта, быраастар даҕаны хайаан да куруорка бардаххына аһатынар диэбит этилэр. Онтукабыт баара ити буоллубут, харчы аны көстүбэт, ханнык эрэ куһаҕан санаалаах киһи булбута буолуо, ол иһин сүттэ диэн баран хайдах эрэ Маппый диэки хатыылаах хараҕынан көрөн ыларга дылы гынна. Онон төһө эмэ кыра Оҕолордуун аһыыра суох хааллыбыт бэстилиэнэй биир ынахтаахпыт ону атыылыахпытын үүтүттэн тардыстабыт кыра оҕолорбут үүтэ суох табыллыбаттар уонна атыылыахпыт диэтэрбит эрэ оҕолорбут өй-мэйдээх тулуйбатынан сарылаһаллар онон ыал аатыттан ааһар дьон буоллубут Маппый тулуйбата таһырдьа таҕыста ол эрээри дьахтар ымманыйан бара-бара кэпсээн сыыйа турар саҥата куолаһа кинини эккирэтэн таҕыста кулгааҕын үүттээтэ сүрэҕин ытырбахтаата Маппый сирэйин мындыһын Мындыһыннара туттан баран дьиэтигэр барбакка толооҥҥо халыйан барда. Кини бөһүөлэк аттынааҕы арыы тыаны кырыйа балай эмэ барбахтаан иһэн туораан киэҥ толоону хабыллар хабар тутунан хайа хааман таҕыста. Лиҥкир хара тииттэрдээх сис тыаҕа киирэн толоон эҥэрдьийэн көстөр-көстүбэт сиринэн сиһи кырыйа баран иһэн биир алыҥахтыы түспүт баараҕай тииккэ өтөрү хааман тиийдэ. Суон силис ыксатынан сылгы дуу туох дуу тобулу үктээбит хайаҕаһыгар илиитин батары биэрэн, таҥас суулаах тугу эрэ сулбу таайан таһааран хомуһулун ис сиэбигэр укта охсон кэбистэ. Онтон ылбыт диэки көрбөҕөлөөн баран олордо, табахтаата, эмиэ табахтаата, таалалаан сытан эрэн табахтаата, биэстэ алтата тарта, өрө тыынна уһуутаата, онтон сирэйэ тыйыһыра түһэргэ дылы гынна да тура эккирээтэ. Ол-бу диэки көрүөлээтэ уонна уутун сиэбиттэн сулбу таайан таһааран сириһин анныгар төттөрү укта. Тура эккирээн эмиэ ол-бу диэки көрбөхтөөн баран төттөрү акыгылдьыйбытынан барда. Үһүс түүнүн Маппый эмиэ кыайан утуйбата, толкуйдуу сатыыр, мөккүһэ сатыыр, туох да түмүккэ быһа-хото киирэн биэрбэккэ эрэйдэннэ. Кини санаатаҕына харчы, харчы барахсан, барыны бары хамсатар күүс харчы, барыга барытыгар бастаан туран харчы, харчылаах киһи күүстээх, харчылаах киһи мааны, харчылаах киһи доҕордоох, харчылаах киһи өлөн-охтон биэрбэт, онон харчы барахсан саамай наадалаах, саамай туһалаах мал. Сатаан бардахха ити харчы өлгөмө, элбэҕэ бэрт чахчы киһи илийэр, туһанар харчыта. Ону тоҕо биэриэмий? Даар мин билигин оҕолордоохпун кыһалҕаны билбэппин. Ол гынан баран дьыл-күн хайдах туох уларыйан тэлэриэн иһитин мин туохпунан билиэм Баарай билигин үрүк-түрүкпүн. Оҕолорбор улахан көмөлөөх оҕонньорбун. Оттон аны аҕыйах сылынан үлэни-хамнаһы кыайбат буоллаххына, бэйэлэрэ хамнаһынан олорор дьон хата аны хас эмэ оҕолонуохтара турдаҕа дии. Миигиттэн кырдьаҕастан салыйан салҕан барыахтарын эмиэ сөп ээ. Баҕар сэриилэрэ буолан оҕолорбун сэриигэ илдьиэхтэрэ, оччоҕо букатын ытыспын соттобун буолбат дуо? Итинник түбэлтэлэргэ харчы абырыах этэ буоллаҕа дии, харчы, өлгөм харчы. Кэмчилээн тутуннахпына мин итинэн 40 ый устата эбэтэр үс сыл 4 ый устата аһыыр кыахтаахпын ээ. Бу арааһа соруйан мин дьолбор көстүбэт харчы буолуон сөп. Харчы. Харчылаах киһи хаһан да өлөн-охтон биэриэ суох тустаах. Ону баар ити Бүөтүр учуутал харчы кырыыс хараҕын уута. Харчы киһи аймах туох баар куһаҕан кэмэлдьитин төрдө. Киһи барахсан сибэтиэй мөссүөнүн киртитээччи, кэмэлдьитин уларытааччы. Кыраммыт кырыыстаах харчы баар. Харчы эрэ суох буолара буоллар киһи киһиэхэ быраат, доҕор буолуох этэ диэн этэр үһү ээ. Киһи күлэр даҕаны. Киһини киэргэтээччи оттон харчы ини. Дьэ билигин ол кырыыстаах харчытыттан быыһаннаҕа дии. Быыһаннын уонна дьэ көҥүл Бырааттастын, доҕордостун ээ. Хе, тот муҥнаан арааһы туойтардаах буолуо ээ. Билигин сүтүгүрэн аччыктаатаҕына бука атыннык онолуйуо. Чэ бэйи хааллын сөп, мин харчыны биэрбэппин. Ондуруоһа учуутал ити аайы бэскилээх аһа силир гыммата буолуо. Ити дьахтара айманнаҕыан, ол оҕолоро барахсаттар ытастахтара киһи аһыныах. Таах да ити харчы дьиҥэр сэттэ киһи харчыта ээ, биэс кыра дьон, биир дьахтар уонна Бүөтүр учуутал бэйэтэ. Чэ Бүөтүр ахсааҥҥа киирбэтин даҕаны, оччоҕо ити алта киһи Һоох, биэс кыра оҕо аһыыр аһын апчарыйдым дии. Били мин улахан уолум эппитигэр дылы биэс кыра оҕоттон мин ордук иринньэхпин дуо, уорабын дуо, бабат тоҕо араны уорабын диэтим дуу. Бу уоруу үһү дуо? Уоруу буолбатах, булуу, булумньу. Уоруу диэн сүрэ бэрт буоллаа дии, мин уорбатым. Уорбакка көнөтүнэ сылдьан өлүөм даҕаны. Ити мин кыра уолум төһө да оҕотун иһин син куралай киһи ээ. Быйыл сэттис кылааһы бүтэрдэ. Кини эмиэ уоруу диир өссө киһиҥ уоруйах курдук көрөн суукка биэрэргэ этэр. Сүрүн баҕаһын. Оттон ол уоруйаҕа аҕата ээ. Аҕата, таптыыр төрөппүт аҕата. Кини арай хайда эмэ гынан биллин, итинник тыллаах өстөөх киһи дьэ кэлэйэр дии толору сиргэнэр. Онтон өссө хайдах буоларый? Хайаан да үчүгэй буолбаттаах да аҕата буолан хааллаҕына хаҥылым сыйыыта уурайыа эбитэ дуу. Оттон туора дьон, атын дьон биллэхтэринэ бука бары кэлэйииһиктэр дуу. Арай Сүөдэр оҕонньор эрэйдээн мин саныырым курдук санаахтыыр ээ. Онтон атын дьон бары кэлэйииһиктэр. Дьэ ити куһаҕан. Саамай ынырык суол. Бар дьон бары сирэйдэрин киэр хайыһыахтарын кэриэтэ өлбүт көнө. Дьэ оччоҕо тугуй булумньубун биэрэбин дуу, суох дуу диэн буолан хаалла. Маппый бу сырыыга букатын да утуйба хачыгыраһан туран кэлэн, икки-үс ыстакаан чэйи иһэн баран кыра уолун батыһыннаран тыаҕа саһаан эрбии тахсар. Онно бэрт тахсыыта суохтук эрбээн аалыҥната туран уолуттан ыйытар. Арай ыһыллыы харчыны мин булбут буолум оччойон туох диэҥ этэ. Отто илдьэн биэрэ охсуох этибит буоллаа дии. Ону мин бэйэм булумньубун тоҕо биэриэмий, биэриэм суоҕа этэ. Биһи бары хайаан да бэрдэриэ этибит диир уол эрэмнээх баайыты. Арай чэ аҕаҕыт хайыы-хахха ону-маны атыыласпыт, матайдааҕы буолан хааллын оччоҕо. Ээ, эс, оннук буолуон сатааммат. Суох чэ, арай кырдьык оннук буоллун ээ, оччоҕо туох диэҥ этэ. Тыллыам этэ уонна эйигиттэн арахсыам этэ. Ама оннук буоллаҕай, ама аҕаҕар оннук сыһыаннастаҥый? Хаҥылымсыйаҥҥын эрэ этэн эрэр инигин. Кырдьыгым аҕаа, кырдьыгым, биһиги хаһаайыстыба хас ый аайы иккилии мөһөөхтөн тахсан ылабыт диэн бэйэҕит үөрэн кэпсэтээҕит буолбат. Уонна баран туспа киһи үлэлээн булунар хамнаһын уорар диэн саамай ыар буруй. Уоран диэн уоруу буолуо дуу, булумньуну баран. Уоруу буолумна тугуй? Кэбис, Чэ, сатаан кэпсэтиэ уохпут диэн Маппый аккаастанан баран балай эмэ саҥата суох турбахтыыр уонна учууталларгыттан эн хайаларын ордук ытыктыыгын, таптыыгын Петр Дмитриевы буоллаа дии. Ол иһин да, хайдах ол иһин да, ото ол иһин өрөҕөлөнөн көмүскүүр буоллааҥ дии. Бииринэн оннук, иккиһинэн кырылыйар кырдьыгы этэбин, ким да сүтүгүн булан баран бэйэ туһаннаҕына ол уоруу. Кэбис чэ түксү сатаан кэпсэтиэ уохпут диэн Маппый кыйаханан барар. Киэһэ Маппый ыран быстан нэһиилэ солуоҥнаан киирэн оронугар тиэрэ түһэн сытан кэбистэ. Төбөтүн иһигэр үүт-үкчү радио холбуйатын уган кэбиспит курдук куугун да хааҕын. Киһи оннук төбөнөн сылдьан тугу кыайыан өйдүөй толкуйдуой Маппый сыппытын эрэ билэр, утуйбутун билбэккэ хаалар. Биирдэ уһуктан кэлбитэ кыра уола уһугуннара-уһугуннара «Аа, тур чэйдиибит, почта кэллэ, хаһыат, сурунаал бөҕө, бу саҥа олох диэн хаһыакка бэртээхэй диэн заметка тахсыбыт, иһит эрэ, мин ааҕыым, кылгас баҕайы» диэт заметканы аахпытынан барар. Мин быйыл сэттис кылааһы бүтэрбит оҕобор хары чаһытын атыылаһан биэрбитим, ону кини оройуон кииниттэн тахсан иһэн айан суолугар түһэрэн кэбиспит этэ. Биһиги ону хаһыатынан биллэрбиппит, онтон аҕыйах хонон баран биһиэхэ биир велосипедтаах киһи кэлэн бу эһиги чаһыгыт дуо диэн айан суолуттан булбутум диир. Көрбүппүт биһиги чаһыбыт эбит. Бу оройуон киин олохтооҕо Сивцев диэн киһи эбит. Кини ити сэттэ көскө маннык сыралҕан сылааска хаайтарбакка сүтүкпүтүн аҕалан биэрбитигэр муҥура суох махтанабыт уонна сэбиэскэй дьон маннык эйэҕэс, көнө, суобастаах буолбуттарыттан ис сүрэхпититтэн долгуйан туран үөрэбит. Чэ ити хаал, чэ ити, билигин дьон итиниктэр диир. Маппый буруйдаммыт курдук хоп дьип туттан олорон ханныктык эмэ аһаата уонна эмиэ сытан кэбистэ. Сытан эрэн санаата, ити Сивцев диэн киһи сүтүгү ирдээн биэрдэҕэ истиэхэ тоҕо үчүгэйэй, эйэҕэс да киһи эбит сэттэ көс, кэлэ-бара 14 көс сири кэрэйбэккэ илдьэн биэриэ турдаҕа, аата барахсан элэккэйин барахсаны көрбүт киһи. Бука итини аламаҕай майгыннаах киһи Тас да көрүҥэ таҥара оҕотун курдук буолуо ээ, барахсан. Оттон мин мин булан бараммын тыаҕа көмнүм, оҕом оҕолорум бар дьонум бары сырдык ырала ыралаахтар, ону барытын мин ымсыым дуу, тугум дуу үнтүрүтэ, көтүрүтэ анньаары гынар дуо? Оо, улуу киһи табыллыбыт быһыыны табыллыбат быһыыны оҥостон сытабын аҕа. Аата мин киһи дьоҥҥо үчүгэйи оҥорор оннугар куһаҕаны оҥорон хараҥаҕа куһаҕаҥҥа талаа сыттахпын ньии. Сүтүктээхтэр иэс-күүс бөҕө тэбиллээхтииллэр дии куһаҕан, ыарахан суол. Ити төһө эмэ оҕолордоох кыахтаах баҕайытык олорон эмиэ тугум баҕайыта эбитэ буолла, ити дьон-сэргэ быһыытыттан-майгытыттан туораан үчүгэй буолаары гыммыт күтүрбүн дуо? Суох, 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 кэбис, сатаныа суох, сарсын илдьэн биэриэххэ. Ол эрээри аны кэлэн хайа сирэйбинэн илдьэн биэриэх бэйэбиний, саата эбэт, төһө Тоҕо уһатан биэрдэҕэй диэн хом саныахтара. Арай бу түүн илдьэн дьиэлэрин ааныгар быраҕарым дуу, таах да ол эмиэ табыгаһа суох. Бэйи ити эрээри мин тоҕо кыбыстабын, уорбукка дылы булан биэрэр эрээри аны саата сылдьыыһыбын дии көрөрүм маны. Биэрэбин онон бүтэр. Ити эрээри оччоҕо суобаспа хара күлүктээх хаалабын буолбат дуо, син биир харчыгытын булан баран биэримээри гына сылдьыбытым ээ диэн кыбыста сылдьыам. Оттон кинилэр тугун да билбэт дьон миэхэҕэ таһы сымыйанан махтана сылдьыахтара. Ол үкчү көндө төҥүргэс курдук буолар ээ. Хайдах гыныапаҕайный, хара кырыыстаах харчы көстөн сордоотоҕуон! Үс түүн утуйбатым, төрдүс түүммүн бу муҥнана сытабын. Кырыыстаах кыраммыт харчы. Суох, суох, бу муҥнаныах кэриэтэ сарсын харчыларын илдьэн биэриэм уонна кырдьыгы кэпсээн туран көнөтүнэн көрдөһүөм. Оччоҕо кирим сууллан нус-нас сылдьыам. Ол ордук.